Qué rollito, ¿cómo están? Acompáñenme el día de hoy. Vamos a ir a traer a mi esposa al aeropuerto porque ella se fue de vacaciones. Solamente ella todavía, nosotros todavía no podemos porque tenemos que cuidar el negocio. Pero acompáñenme y les voy a estar mostrando, pues obviamente cuando llegue al aeropuerto y pues obviamente les voy a compartir porque se fue con mi hija, entonces le extraño mucho a mi hija. Y pues quería que ustedes me acompañaran para que vieran la reacción de mi hija. Obviamente si no viene dormida, si viene dormida pues no se va a poder, pero menos bla bla bla. Y así es que vámonos, acompáñenme y les voy a mostrar un poquito el aeropuerto de Los Ángeles para que ustedes lo conozcan. Para los que ya lo conocen, qué bueno, y para los que no, pues se los voy a mostrar.